السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors, après avoir présenté les éléments du passage du bilan comptable au bilan financier au niveau de la troisième et la quatrième vidéo, on va vous consacrer cette vidéo pour un exemple illustratif de ce passage du bilan comptable au bilan financier via ce qu'on appelle le tableau de reclassement et de retraitement. Alors, vous avez ici un exemple. Donc, en tant que jeune analyste financier de la société ABC, donc vous confie son bilan comptable pour analyser sa situation financière réelle. Alors, vous avez les éléments du passif et de l'actif, les éléments d'actif et du passif du bilan. Donc, l'actif immobilisé, vous avez donc 3 500 000 dirhams. هذه كتقرا 3 المليون و 500 الف درهم لحقاش arrondi en milliers، حيدنا ثلاثه الاصفار الاخرين، هي en kilo dirham. Idem pour les autres، عندنا les stocks, les créances et les TVP, trésorerie actif، عندنا les capitaux propres, capitaux propres assimilés و les dettes de financement. هذا هو ال financement permanent. هاد الجوج هادو هما les dettes à long et moyen terme. هادو les dettes ديال ال passif circulant هما les dettes à court terme، الديون على المدى القصير. هادو هما الديون على المدى البعيد والمتوسط. هذا trésorerie passif, d'accord. و vous avez également des informations complémentaires pour effectuer le passage du bilan comptable au bilan financier via le TRR, le tableau de reclassement et de retraitement. Alors vous avez les immobilisations en non-valeur s'élèvent à 60 000 dirhams, 60 kilo dirhams, 60 000 dirhams, 60، ولكن راه حيدين ثلاثة الأصفار، هي 60 ألف درهم، donc 60 000 dirhams. هاد les immobilisations en non-valeur constituent un actif fictif, un actif qui n'a pas de valeur, un actif dont la valeur de marché est nulle, la valeur de marché ديالو كتساوي zéro, donc c'est une moins-value pour l'entreprise, c'est une perte. Alors هذا تيخصنا نقصوه من l'actif immobilisé ونقصوه من les capitaux propres. علاش؟ حيت il constitue une perte, une moins-value qui doit être retranchée de l'actif immobilisé et des capitaux propres. C'est un actif qui n'a pas de valeur, donc la valeur ديالو zéro, donc c'est un actif fictif، وهمي، اللي غنقصوه من l'actif immobilisé ومن les capitaux propres. Après غنشوفوها في ال tableau. Les écarts de conversion, donc actifs immobilisés, si aucune provision n'a été constatée, il faut retrancher le montant des écarts de conversion actifs immobilisés et de l'actif immobilisé et des capitaux propres. Donc, on va retrancher le montant de l'actif immobilisé ou les capitaux propres. Vous avez également les stocks rossignols, هما les stocks périmés, هما les stocks perdus, les stocks اللي خسرناهم، ضعنا فيهم. Donc هنايا بالنسبه لنا les stocks اللي ضعنا فيهم غادي نقصوهم من les valeurs d'exploitation، من les stocks، وغادي نقصوهم من les capitaux propres. علاش؟ حيت il constitue une perte pour l'entreprise. Donc le compte résultat qui se trouve au niveau du capitaux propre va diminuer. Donc غادي نخسرو. منين تنبغي ن constater باللي غادي نخسر تنقصها من les capitaux propres، منين تنبغي ن constater باللي غادي نربح تنزيدها في les capitaux propres. في هذه الحاله les stocks rossignols راه خسرت، c'est une perte en matière des stocks, donc je retranche le montant من les valeurs d'exploitation، من les stocks، وغادي نقصها من les capitaux propres باش ن constater la perte. Donc عندي غنقص من l'actif ومن ال passif. L'actif نقصت من les stocks، وفي ال passif نقصت من les capitaux propres. Donc عندي l'équilibre بين l'actif و ال passif, d'accord. عندي les stocks outils، هادو je vais les reclasser. هما واحد les stocks qui constitue bien sûr un stock indispensable au fonctionnement normal de l'entreprise. Donc des stocks qui vont devenir plus d'un an، واحد les stocks اللي تنخليهم بهدف يعني تفادي الندرة في les stocks. تقدر يكون عندي واحد الندرة، واحد la rareté في les stocks، واحد la pénurie, donc تن constituer واحد le stock outil، واحد le stock de sécurité. Donc هذا بالنسبة ليا غنحيدو من les stocks اللي هما à court terme وغادي نزيدهم في l'actif immobilisé باش كيولي اكثر من عام، plus d'un an. Donc c'est un reclassement, donc غنقصو من les stocks ونزيدو في l'actif immobilisé, OK. Les TVP facilement cessibles، هادو غيوليو liquides, donc غنحيدوهم من les valeurs réalisables، من les créances و les TVP، نحيدوهم من les valeurs réalisables وغادي يوليو في la trésorerie active حيت غيوليو liquides، فلوس disponibles. Donc غادي نقصهم من les créances و les TVP، يعني ce qu'on appelle les valeurs réalisables، وغادي ن reclasser هم غير في l'actif نيت، يعني في عوض ما يبقاو في les créances, les valeurs réalisables، في les créances و les TVP، غادي يوليو في les valeurs disponibles، يعني la trésorerie active. غنقصهم les valeurs réalisables ونزيدهم في la trésorerie active. Les créances irrécouvrables هما واحد les créances que je vais pas encaisser، واحد les créances que j'ai perdues. خسرتهم، donc غادي نقصهم من les valeurs réalisables، من les créances و les TVP، وغادي نقصهم من les capitaux propres حيت ils constituent une perte pour l'entreprise، خسرناهم، donc غنقصوهم من les capitaux propres. وبالضبط من ال compte résultat، انا ما سوقيش، نعرف انني غنقصهم من les capitaux propres، donc غادي نقصهم من les créances و les TVP ولا ce qu'on appelle les valeurs réalisables، وغادي نقصهم من les capitaux propres. Les créances encaissables هما واحد les créances que je vais encaisser، يعني à court terme، يعني واحد les créances اللي غادي يوليو liquides، شي حاجة اللي غادي encaisser ها. عندي واحد les faits de commerce وغادي encaisser ه مثلا من دابا واحد 15 يوم او donc plus liquide à court terme، donc هادو غيوليو valeurs disponibles. علاش؟ حيت ما بقاوش créances، ولاو فلوس، غيتحولوا l'argent، غيتحولوا liquide. Donc غنحيدهم من les valeurs réalisables، من les créances و les TVP، وغادي نزيدهم au niveau ديال les valeurs disponibles ولا la trésorerie active، كتسمى soit valeurs disponibles soit trésorerie active. Les créances plus d'un an هما les créances اللي تيوليو اكثر من عام، donc غادي يتروكلاساو من les valeurs réalisables وغادي يمشيو directement l'actif immobilisé. علاش؟ حيت تيوليو اكثر من عام. هنا عندي les créances moins d'un an، هنا عندي les créances immobilisées، donc ما يبقاوش créances moins d'un an، غادي يوليو des créances immobilisées. Donc غنقصهم من les créances و les TVP ولا ce qu'on appelle les valeurs réalisables، وغادي يوليو في les valeurs immobilisées ولا l'actif immobilisé. نمشي les dettes à court terme plus d'un an. Les dettes à court terme غادي يوليو plus d'un an، donc ما يبقاوش على المدى القصير، غادي يوليو على المدى البعيد. ما غاديش نخلص les fournisseurs ديالي ولا الناس اللي كيتسالوني دابا، غنخلصهم يعني على المدى البعيد، غيوليو plus d'un an. Donc غادي يمشيو من les dettes à court terme وغادي يوليو في les dettes à long et moyen terme. غادي يمشيو من هنا من ال passif circulant وغيطلعوا les dettes de financement، غادي يوليو اكثر من عام. OK، donc je vais les reclasser في ال passif، نحيدهم من les dettes à court terme ونزيدهم في les dettes à long et moyen terme. Les dettes à long et moyen terme moins d'un an، العكس ديال l'opération précédente. هادو des dettes à long et moyen terme اللي كانوا اكثر من عام كانوا des dettes de financement وغادي يوليو à court terme، donc غادي نقصهم les dettes à long et moyen terme وغادي نزيدهم في les dettes à court terme. Les dividendes هما la contrepartie ديال les actionnaires، le bénéfice des actionnaires. هاد les dividendes هو واحد la partie du bénéfice distribué، donc تيكون في ال compte résultat، وال compte résultat كتكون في les capitaux propres. Donc les dividendes اللي كاينين في ال résultat غيتنقصوا، donc واحد la partie من ال résultat غتمشي les actionnaires، واحد la partie غتبقى comme réserve. La partie اللي غتمشي les actionnaires كتسمى dividendes. هادوك les dividendes normalement تيتواجدوا au niveau de la classe 4، donc كنحيد 100,000 درهم من ال compte résultat، يعني من les capitaux propres، غنحيدها من les capitaux propres وغادي نردها في les dettes à court terme، لانهم غادي يمشيو les dividendes. و le compte dividendes il est constaté au niveau ديال passif circulant associé dividendes à payer، يعني غنحيدهم من ال compte résultat اللي كاينه au niveau ديال les capitaux propres وغادي نزيدهم associé dividendes à payer اللي كاينه في les dettes à court terme. Autrement dit، غنحيدهم من les capitaux propres وغادي نزيدهم في les dettes à court terme. OK. Les provisions durables pour risques et charges sans objet، هادو واحد les provisions اللي ولاو inutiles، اللي ولاو بالنسبة ليا un gain. كانوا des provisions، يعني كانوا des pertes، كانوا des provisions des charges اللي هما probables و constaté تهم، ولكن دابا ولاو inutiles، sans objet، donc je vais les éliminer. Pour moi, ils vont devenir des reprises. Donc des reprises, c'est des produits, et qui dit produit dit un gain, et donc le gain doit subir un impôt. Donc هاد 150 ألف درهم، 30% منها، الا كان le taux ديال l'impôt هو 30%، je suppose بلي le taux ديال l'impôt هو 30%، donc 30% غتمشي les dettes à court terme اللي هي ال compte État، يعني les dettes fiscales، les dettes envers l'État. 30% غتمشي للدولة sous forme d'impôt، و 70% غتبقى عندي ربح نيت في les capitaux propres. Autrement dit، 30% من هذا ال montant غادي يمشي les dettes à court terme، 70% غيتزاد au niveau ديال les capitaux propres، وهذا ال montant غيتنقص من les dettes à long et moyen terme، حيت انا عندي provisions durables pour risques et charges، و les provisions durables pour risques et charges كيتواجدوا au niveau ديال les dettes à long et moyen terme، كيتواجدوا au niveau ديال la rubrique 15 اللي كتواجد au niveau ديال ال financement permanent واللي تندخلوها مع les dettes à long et moyen terme. D'accord. La réévaluation ديال les éléments de l'actif a fait ressortir les résultats suivants. بالنسبة l'actif، راه la valeur ديالو تقدر تطلع، تقدر تهبط مع الوقت. Donc عندي هاد les éléments في les données. Fonds commercial، la valeur comptable ديالو كانت 200 الف درهم، ولكن la valeur طلعات. ولا 300,000 درهم. Donc la valeur comptable ولا ce qu'on appelle la valeur bilancielle égale à 200 000 dirhams. هاد la valeur هادي a été augmentée dans le temps, donc pour atteindre 300 000 dirhams. Donc هنا la valeur طلعت ب 100,000 درهم, c'est une plus-value qu'il faut ajouter au niveau ديال l'actif immobilisé et au niveau ديال les capitaux propres. هاد plus-value كنزيدها في l'actif immobilisé وفي les capitaux propres. علاش؟ لانها كتولي عندي ربح, un gain. Donc غادي نزيدو فين؟ في ال compte résultat، وال compte résultat تيتواجد au niveau ديال les capitaux propres. Donc ديك ال plus-value تتزاد au niveau ديال les capitaux propres et au niveau ديال l'actif immobilisé. Idem pour le matériel et outillage. La valeur du matériel et outillage, la valeur bilancielle ou la valeur comptable, c'est 500 000 dirhams, mais la valeur réelle, ou bien la valeur de marché, ou bien la valeur vénale est de 700 000 dirhams. Donc la valeur a été augmentée de 200 000 dirhams. C'est une plus-value de 200 000 dirhams qu'il faut ajouter au niveau de l'actif immobilisé et au niveau des capitaux propres. Titre de participation. La valeur comptable, c'est 400 000 dirhams, mais la valeur de marché, c'est 300 000 dirhams. Donc cette valeur a été diminuée de 100 000 dirhams. Donc c'est une moins-value qu'il faut diminuer ou bien retrancher de l'actif immobilisé et des capitaux propres. Donc هذه بالنسبة ليا c'est une perte, c'est une moins-value اللي غادي نقصها من l'actif immobilisé، لأن l'actif immobilisé va être diminué. Donc غنقصها من l'actif immobilisé، و puisque une perte غنقصها من les capitaux propres. Donc باش يبقى عندي l'équilibre بين l'actif و le passif. Donc comme ça, on vient de présenter tous les éléments, toutes les données donc اللي عندنا, tous les retraitements. وهادشي غنشوفو au niveau ديال le tableau de reclassement et de retraitement. Donc comme vous voyez, ها le tableau de reclassement et de retraitement. عندي هنايا les éléments ديالي اللي كاينين في ال bilan: l'actif immobilisé، ها les stocks هما les valeurs d'exploitation، ها les créances و les TVP هما les valeurs réalisables، ها trésorerie actif، ها les capitaux propres، ها les dettes à long et moyen terme، ها les dettes à court terme، ها trésorerie passif. هادو منين غنجيبوهم؟ من ال bilan. تنحطو les totaux comptables ديالنا، يعني les soldes comptables اللي كاينين في ال bilan تنحطوهم هنا. نرجع لل bilan، عندي l'actif immobilisé 3 المليون و 500 الف درهم، ها هي 3 المليون و 500 الف درهم. عندي les stocks 300 الف درهم، ها هي les valeurs d'exploitation 300 الف درهم. عندي les créances et TVP 700 الف درهم، ها هي créances et TVP 700 الف درهم. Trésorerie actif 2 المليون و 500 الف درهم. Capitaux propres assimilés 4 المليون ديال الدرهم، ها هي. Dettes de financement 2 المليون ديال الدرهم، وهادو هما les dettes à long et moyen terme، ها هي. والباقي عندي les dettes à court terme هما les dettes ديال ال passif circulant، ها هي 800 الف درهم. Donc عندي ها هي 800 الف درهم، و trésorerie passif 200 الف درهم. Donc les retraitements, les reclassements اللي شرحت قبيله ها هما كاملين. L'actif fictif, les immobilisations en non-valeur، نقصنا 60 الف درهم من l'actif immobilisé ومن les capitaux propres. Les écarts de conversion، نقصنا 40 الف درهم من l'actif immobilisé ومن les capitaux propres. Stock outils reclassيناه، donc نقصناه من les stocks وزدناه في l'actif immobilisé. Stock rossignol ولا stock perdu ولا stock périmé، نقصناه من les stocks ونقصناه من les capitaux propres pour subir une perte. Donc c'est une perte pour l'entreprise, donc il faut diminuer le compte résultat qui se trouve au niveau des capitaux propres. Les TVP facilement cessibles qui devient liquide, donc فلوس غيتحولوا للفلوس liquide، نقصهم les créances و les TVP, les valeurs réalisables، وغادي نزيدهم au niveau ديال la trésorerie active اللي عندي au niveau ديال les comptes l'actif. بالنسبه les créances اللي ولاو plus d'un an، هما les créances اللي كانوا عندي هنا في les valeurs réalisables، غادي يوليو plus d'un an, donc يتحولوا l'actif immobilisé. بالنسبه les créances irrécouvrables, donc ما غاديش encaisserهم, des créances que je vais pas encaisser, des créances que j'ai perdues. Donc les clients ديالي ont refusé de me payer, de me rembourser, donc je vais subir une perte هنايا ديال دوك les créances. Donc je vais perdre 50,000 درهم، نقصها من les créances و les TVP وغادي نقصها من les capitaux propres. Les créances encaissables، نقصت 10,000 من les créances وغادي يوليو liquides لانني غادي je vais les encaisser، ها هي plus 10,000. Les dettes à court terme ها هما تروكلاساو ولاو في les dettes à long et moyen terme. Les dettes à long et moyen terme ها هما تروكلاساو ولاو des dettes à court terme. Les dividendes ما بقاوش في les capitaux propres، ولاو في les dettes à court terme. Les provisions durables pour risques et charges، ها هي نقصتهم لانني ولاو عندي un gain. Donc غنقص le montant ديال les provisions durables pour risques et charges وغادي نزيدهم au niveau 30% غتمشي l'État sous forme d'impôt و 70% غتولي عندي ربح نت في les capitaux propres في le compte résultat. Les plus-values ديالي تنزيدهم في l'actif immobilisé وكنزيدهم في les capitaux propres، ها هما على ال fonds commercial وعلى ال matériel، des plus-values بجوج، وال moins-value نقصتها من l'actif immobilisé ومن les capitaux propres. بهذا تنكون présentيت le tableau de reclassement et de retraitement ديالي. اش تندير après؟ تنجمع le total، تنشد les soldes comptables مع هاد les opérations اللي درت، بحال دابا 300 3 المليون و 500 الف درهم ناقص 60 الف درهم ناقص 40 الف درهم زائد 30 الف درهم زائد 30 الف درهم زائد 100 الف درهم زائد 200 الف درهم ناقص 100 الف درهم. Le solde financier ديالي هو 3 المليون و 660 الف درهم. Donc les totaux financiers هما هادو. Idem pour les valeurs d'exploitation, idem pour les créances, idem pour les capitaux propres. تنشد le total comptable، ها هو 4 المليون ديال الدرهم، وتنهبط على هادشي ناقص 60 الف درهم ناقص 40 الف درهم ناقص 20 الف درهم ناقص 50 الف درهم. Donc le total هو هذا 4 المليون و 35 الف درهم. Idem pour les autres. Donc هاد les totaux financiers هما les totaux ou bien les soldes que je dois mettre au niveau du bilan financier. Donc هاد les soldes كيتحطوا في ال bilan financier condensé اللي تنشوفو هنايا. ها l'actif immobilisé 3 المليون و 660 الف درهم هو solde financier ديال l'actif immobilisé، ها 3 المليون و 660 الف درهم. عندي les stocks 250 الف درهم، ها هي 250 الف درهم، d'accord. عندي les créances 500 الف درهم، ها هي ال solde financier 500 الف درهم. Également pour la trésorerie active 2,620,000 درهم، ها هي ال solde financier 2,620,000 درهم. Capitaux propres عندي 4,035,000 درهم، ها هي. Dettes à long et moyen terme عندي 2 المليون ديال الدرهم، ها هي. Dettes à court terme 795,000 درهم، ها هي. Trésorerie active 200,000 درهم، ها هي. Donc هاد les totaux تناخد le total ديالي، après تنشوف le pourcentage شحال تتشكل 3,660,000 درهم من 7,030,000 درهم، كتشكل 52.06%. 250,000 درهم قسمتي على 7,030,000 درهم كتعطيك 3.56%. Trésorerie active 2,620,000 درهم قسمتي على 7,030,000 درهم كتعطيك 37.27%. 4,035,000 درهم les capitaux propres الا قسمتي على 7,030,000 درهم كتعطيك 57.40% et ainsi de suite. Donc هذا هو le bilan financier condensé. Après, la vidéo suivante va être consacrée pour analyser هاد le bilan financier via واحد les indicateurs اللي هما le fonds de roulement, le besoin en fonds de roulement et la trésorerie nette، واللي غادي نشرحوهم وغادي on va les calculer ونعطيو كاع les cas possibles au niveau ديال هاد les indicateurs هادو. Donc بهذا تنساليو la vidéo ديالنا. ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo مع les amis ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.